Мне стали повторно поступать прямые угрозы с требованием прекратить политическую деятельность, иначе смерть. За мной была открыта слежка. Мне присылали мои видео и фотографии, сделанные группами внешнего наблюдения с целью запугивания. Группа связана с Мусой Ломаевым, который подчиняется Закаеву. Один из прислужников Закаева, Рамзан Магомадов, выходил со мной на связь и пытался выманить меня на встречу. На меня открыта настоящая охота. Нет сомнения, что всё это инициировал Закаев и Кадыров, а организаторами являются российские спецслужбы. Об этом прошёл разговор с правоохранительными органами Франции и Норвегии, которые усилили меру обеспечения моей безопасности из-за угрозы политического убийства, и я был взят под охрану. Дошло до того, что полиция была вынуждена регулярно проверять места моего передвижения и проверять мой автомобиль на наличие взрывчатки. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, вайн тахана 28-гӀа январь ду, 2023-гӀа шо. ХӀара къамел яздар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, хӀинцачул а ши де хьалха ду-кх. Селханца томар дийнахь Анзорс, Масхадов Анзорса дӀахьедар до, шена покушение ян гӀерта, шена ша вен, шена кхерам бу аьлла, ша норвежский Ӏедалига а дӀахаийтина ша, кхузара французский Ӏедале а хаийтина ша, заявить дина ша, ша вен гӀерташ закаевский го бу аьлла, цуьнан уллера нах бу аьлла, ахьа Ломаев Мусай цӀе а йоккху, Магомадов Рамзан цӀе а йоккху ахьа. ТӀаккха и цӀе яккхар, и Ӏалашо бахьана долуш яздо вай хӀара. Вай дай олуш цхьа кица ду-кх, тухуш верг стаг вацахь, долуш дерг герз ду олуш, и пӀелг тӀетаӀам хала ма баций. И тахана хьо муха велахь а, хьо мила велахь а, ахь яьккхинарг гӀовгӀа, чӀогӀа гӀовгӀа ю, хӀунда аьлча вай правовой пачхьалкхехь Ӏаш ду вай. Муьлхха а цхьа кхерам тесчи, оцунна дуьхьал реакци а хила езаш, Ӏедалца а, нахаца а, массо а дӀакхоьхьуш, дӀакхеташ болчу маттаца а хьуна дуьхьало ян езаш, самозащита а ян езаш нислуш ду хӀара, цундела аса хӀара иштта яздо хӀара. Анзор, хьан цӀе йийгӀа а кхин башха, хьо хӀинццалца хьоьца мостагӀалла лаца, я хьо цхьа новкъа хеташ, хьоьгара цхьа новкъарлонаш хеташ а хилла вац со, Дала мукъалахь. Со дуьххьара, шолгӀа а комитет, шина комитет юккъехь а наха дехарш а дина, маслахьате юкъа гӀоьттина стаг ву. Я хьо, я важа ве, я шуна цхьана зулам дан, я шун некъаш хедо а, шух бакъверг бакъ ву ала а, вайна тӀаьхьакхуьуш долчу хьекъалца а, Ӏилмаца а, кхетамца а, шух харцверг харц ву ала а, шуна юкъахь маслахьате юкъадевлла нах дара тхо, например. Ахьа я хьо вен гӀертий, хьайна кхин покушение гӀертий бохуш, ахьа къамелаш дан гӀуллакх долуш хӀумаш дац кхузахь дерг. Хьо хьайн цӀарахца лела везара хьо, хьайн фамили, хьайн ден сий дайина ваьлла хьо, кхин диснарг ма дайа, хьайн ден сий ма дайа. Пачхьалкх а яц, хьан да дуьнено харжа а хаьржина, къомо харжа а хаьржина паччахь вара, оцу тӀехь, оцу Ичкери пачхьалкх тӀехь шен са дӀа а делла а ву. Тахана и да, хьан да дийна хилча, хьуна реза а хир воцуш, хӀума дуьйна цӀахь лелош дерг. Да, хьо хьайн коьртаца мукъа вац, хьайн коьртанна дола дан, хьайн кхетам болуш, эха, ойла а еш, оцу хӀуманна тӀехь дӀаваха волуш, хьайн мукъа вац хьо, хьайн коьртаца мукъа вац хьо. Хьайн гондахьа болчара лекхана, гӀарчӀ аьлла, ша гезгано маша тесна, машо лаьцна моза санна, дӀалаьцна ву хьо. Кхетий хьо? ТӀаккха цундела вай хьоьга а боху, хьуна гондахьа болчаьрга а боху, сан хаттар ду-кх хӀинца шуьга, хьоьга а, хьуна гондахьа болчаьрга а, шаьш хӀинцачул тӀаьхьа шаьш цхьа гулам бечу хенахь, Масхадов алий, фамили ца йоккхуш, шайн гулам бе, и гулам а, и тӀаккха шайн фамилиш цийни шу дилделча шайн муха сий хир ду, иштта шаьш использовать еш йолуш йолу фамили юй Ичкери паччахь. Ичкери пачхьалкх а яц бохуш, и Ичкери хилла волуш волу паччахьан цӀе, фамили аша использовать яр дуй, сын Аслана Масхадова аьлла, къамел деш ву. Хьо хьайн доспехаш цийни чекхваллахь. Хьуна тахана дуьненахь Эхартахь а, эха динарг бен хир дац хьуна хьуна. Нахана, нах Ӏовдал бац хьуна хӀинца, аша хьехаво, цхьана цхьаъ вац хьуна, Ӏовдал бац хьуна. Цундела вай бохуш дерг хӀинца шолгӀаниг а, ахь хьайна ас кхерам тесна боху, 27-чохь а, Бельгехь, гуламехь а, цига съездехь хилла, хьан цӀа вогӀучу хьайна 28-чохь а, хьан нана Усама соьцийна связи яьлла хьуна, цо зӀайна а яьлла, соьга телефон а тоьхна, дина хьуна и къамел. Хьо оцу хьан уллехь болчарна, оцу Джамбулатарна, кхин а болуш, хьуна гонах болуш болчунна, оцарна уллера дӀаваккха и бохуша, и къамелаша, Делан къинхетам хьан бу, сан синкхетам ца хилча, суна уллехь болуш накъосташа тӀетаьӀина запись йина хилла цуьнан, 1 сахьтехь, 12 минотехь, 59 секундехь. Час 12 минут 59 секунд. Запись ю хьуна вайгахь. Хьан нанас соьга обратиться дина, иштта вай цхьа бусулба шина йиша, и кхо зуда оцу цара кхаа йишса, соьга къамел дина, дехарш дина, хьо оцу юкъара хьа а ваккхий, оцу Закаевна улле дӀатасса, хаза маслаӀат а дай, уьш цхьаьна могӀаре а хӀиттабай. ГӀо дахьара хьо шарӀ лелийна нахана нийсо ян а езаш стаг ву хьо, бохуш, иштта оцу хьан нанас и къамелаш дина хьуна соьга, тӀаккха ас цуьнан дош делара хьуна, сан ницкъ кхачахь, хьан кӀант соьга ладогӀахь, аса къамел дийр ду хьуна, со вистхир ву хьуна, вай Дала мукъалахь цхьа маслаӀате арадевр ду, вай цхьаалле арабаьккхина некъ а вай Дала мукъалахь, вай ницкъ кхочу барамехь чекхбоккхур бу аьлла ас. Оцу хьан нанна дош делла, хьоьца зӀайне валале, со Закаев Ахьмадций связи а ваьлла, цуьнца телефон дӀа а тоьхна, оцу Ахьмадс аьлла долуш долу дешнаш, слово к слову, ши дош, цхьа дош ца тоьуш, совдаьлла хилахь, слово к слову цо оцу Анзорса, и Анзора шен коьрта мукъа стаг вуй и, шен коьрта мукъа вуй техьа и, шен нанас бохург, ахь бохург, ас бохург, вай бохург дийр долуш вуй техьа и, шен коьрта мукъа шен лаамехь вуй техьа и аьлла, иштта ахь динчунна ша реза ву хьуна, маслаӀате юкъаэцна болчу наха ладугӀуш ма хуьлий, ахь динчунна ша реза ву хьуна, шен коьрта мукъа вуй техьа, шен лаамехь вуй техьа аьлла, и къамел цо дина хьуна соьга, цул тӀаьхьа аса хьоьца телефон тоьхна, вайшинна хиллачу къамел тӀехь хьо хьайна, со хьайна цхьа кӀело яха йоьттуш хӀума моьттуш. Со оцу Норвегехь вай бусулба ваша а ву хьуна иштта тоьшаллина, хьо иштта хьа а кхайкхина вай цхьа къамел дина, иштта цхьаалле вай бохуш хилчи, оцу комитет юкъахь иштта ара со а хилча, кхиниш а хилчи, иза вай барт бича дика хир дара аьлла иштта. И Ӏалашо йолуш бен дац хьуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, я хьо мостагӀа хеташ, я хьо сайна новкъарло хеташ дац хьуна цхьана цхьа махкахошка а хаийта боху. ХӀунда аьлча маслаӀате юкъаваьлла волуш волу со, царах цхьанне мостагӀалла лаьцна, я байа, я царна тешнабехкана муха эр ву ала, субхьаналлахӀ. Тахана хӀорш Ӏалашо кхеран цхьаъ хилча, мохк паргӀатбаккха гӀерташ хӀорш хилчи, хӀокхарна юкъахь маслаӀат дан бен ма дац, вай лелош дерг юкъа болуш болчарна. ТӀаккха вай я бакъдерг бакъ ду ала дезаш ду вай, харцдерг харц ду ала дезаш ду, гӀоли верг а вайна гуш волчуьнций, хьан гуш долчуьнций, вайна гӀоли верг гӀоли ала дезаш ду вай, вай нийса воцург нийса вац ала дезаш ду шу дукха дахарш, Дела реза хилийла шуна. Цундела вай хӀинца бохуш дерг хӀун ду аьлчи, вай дӀакхайкхадеш дерг а, дӀабохуш дерг а, Аслан, Анзор, хьо гӀалат ваьлла хьуна, хьо цомгуш ву хьуна, хьуна Дала маршалла йойла, хьуна Дала маршалла дойла, Дала гӀоли йойла хьуна, Дала къинхетам бойла хьох, Дала нисвойла хьо. Дела реза хилийла шуна ладогӀарна а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.